Ee schéine gudden Owend, ech begréissen Iech ganz häerzlech fir d'Emissioun vum éischten Abrëll 2018. Eisen éischte Sujet, dee féiert eis op Capellen op d'Ouverture vum Hobbymaart 2018. Et ass de 16. Hobbymaart a mir hunn en dës Kéier ausnamsweis op der Kap am Centre Culturel, well zu Mamer, an wou mer en nëmme haten am Mamer Schlass, eng Baustell nach ass, gëtt en neie Lift gebaut an dofir konnte mer et net dohinner maachen. Hei hu mer och elo nëmmen 13 Aussteller, well de Raum net méi grouss ass an d'Aussteller sinn awer ganz zefridden. Dat ass emol d'Haaptsaach, dass dat hinne gepasst huet, well hei ass e bësse méi. Zesummegedréckt an och de Raum an sech ass net wéi d'Mamer Schlass. Mir sinn och zefridden a mir verspriechen d'nächst Joer erëm dann zu Mamer ze sinn. Dann hate mer Chance awer déi 14 Aussteller ze kréien an eng Säit Reklamm ze maache fir den Hobbymaart an dovunner giff ech dann op dëser Plaz och den Donateuren an den Annonceuren, Souguer den Aussteller villmols Merci soen, dass se sech un eisem Hobbymaart bedeelegen. D'Leit froe Saachen an da kucken ech wou ech et fannen, vläit um Internet eng kleng Foto fir einfach mol eng Idee ze kréien dee Moment. Et ass ganz ënnerschiddlech. Mee mir geet et dann haaptsächlech eeben ëm den Archiv, dass déi Saachen net verluer ginn, well et geet vill ze vill verluer. Dat ass wierklech schued. An duerfir och dat Buch, wat ech do selwer elo editéiert hunn, mat enger 45 Lidder dran, déi fréier einfach allgemeng gesonge gi sinn, op all Ausfluch derbäi waren an op eemol lues a lues an de Vergiess koumen. An duerfir elo an deem Buch, fir dass ee se erëm ka sangen, all Gesangveräin an all. E Club dee gäre séngt, dee soll déi sangen. Virun allem awer de Merci geet un de Syndicat d'initiative. Si hunn dat wéi all Joer excellent erëm dës Kéier gemaach mat engem grousse Publireportage, deen och an enger grousser Lëtzebuerger Dageszeitung war. Mir deet et awer net leed, dass Der op d'Kap komm sidd. Dee Sall, dee steet matzen am Häerz vum Kanton Capellen. Do ass den Emblème an dee steet schonn iwwer 30 Joer hei. De Sall selwer wäert renovéiert ginn, grad wéi de Sanitärstrakt, deen hei drun ass. Dat ass ee vun de Projets phares, deen de Schäfferot wëllt op der Kap hei maachen. Dass Dir un där Traditioun vun dem Mamer Syndicat d'initiative deelhuelt, dat ass eng gutt Saach. Mir sinn houfreg drop, dass déi Aussteller hei de ganze Sall ausfëllen. Dat ass och eng Beliewung vun dem kulturelle Liewen, dat bei eis an der Gemeng ass. An do zielt virun allem hei deen Espace zwëschent der Caper Kierch an do iwwer dem Richenhaus an och eiser Galerie op der Kap. Ech wëllt soen, dass ech frou sinn an houfreg sinn, dass och eng ganz Rëtsch vu Mamer Bierger hei mat ausstellen. Si begéint een an dem Gesellschaftsliewen, mee et gesäit een och, dass se sech an hirer Fräizäit mat Hobbye beschäftegen an dat maache se op eng excellente Aart a Weis. Mir bleift et zum Schluss nach allen Aussteller dann bonne Chance ze wënschen. D'Wieder, géing ech soen, dat spillt mat. Et ass kal dobaussen, da kommen d'Leit gären do, wou et méi waarm ass. Hei ass et méi waarem. Op jidde Fall bonne Chance Iech alleguerten an ech hoffen dann, dass no dem Succès, deen dëst Joer sécherlech wäert kennen, Dir och de nächst Joer wäert derbäi sinn. Wëllkomm op Mamer TV, MaTV, de Lokalfernsee vun der Gemeng Mamer. Kuerz a gutt informéiert, dat wëlle mer maachen. D'Gemengerotswale vum Oktober si geschloen. Mir hunn erëm Suen, frësch motivéiert fir eng nei Legislaturperiod unzegoen. Et gëtt vill geschwat iwwert Wunnraum schafen, abee, an der Gemeng Mamer, do pake mer dat un. Mir sinn hei op der Kap op dem Uert, genannt Zolwerfeld. E Lotissement vun 59 Wunnunitéiten ass amgaangen hei sech ze realiséieren. A kierzlech hate mer am Gemengerot eng zweete Phas, dat sougenannte Lotissement Zolwerfeld 2. Do kommen nach eng Kéier 89 Wunnunitéiten hei. Wou läit dat? Mä dat läit zwëschent der Kiermstrooss, Op der Kap an der Areler Strooss, dat si flott Lotissementer, roueg geleeën, mat flotte rouegen Ecker, Spillplaze fir d'Kanner, eng Verbindung an dem Lotissement vun där enger Säit op déi aner, mee nëmme fir déi Leit, déi do wunnen, keen Duerchgangsverkéier, deemno neie Wunnraum hei op der Kap fir Jonk a manner Jonk a virun allem fir jonk Famillen, déi och dat kulturellt an dat Veräinsliewe bei eis op der Kap wäerten dynamiséieren. Kuerz a gutt informéiert, zu Mamer do deet sech och eppes. Matzen am Zentrum hei, e Parking, jo bekannt éischter no enger bescht bekanntener Pizzeria déi mer zu Mamer hunn, mee u sech ass et awer de Parking wou fréier d'Jean-Marx-Schoul stung, eng Schoul wou Joerzéngten eng Hellewull vu Schüler derduerch gaange sinn vun der Primärschoul an op där Plaz do baut d'Gemeng lo e Parking souterrain mat 3 Niveaue fir ronn 140 Plazen. Uewendriwwer kënnt e Supermarché, nach driwwer kënnt eng Maison médicale an uewendriwwer nach 16 Sozialwunnengen. Och d'Gemeng wëllt hiert Engagement u Sozialwunnenge wouerhuelen. Dat wäerte mer op dëser Plaz maachen an d'Gemengefinanzen mat engem duerchschnëttleche Benefice vun iwwer 10 Milliounen Euro pro Joer wäerten dat och duerchaus erlaben. Dës Klunsch, léif Nolauschterer vu MaTV, déi wäert sécherlech net hei stoe bleiwen. Mir sinn hei matzen am Zentrum vun der Uertschaft Mamer, do wou fréier d'École précoce a préscolaire Maximin stung, eng Spillschoul, jo et war éischter e Pavillon, abee déi ass ofgerappt ginn an du huet se eigentlech hei enger Spillplaz de Wee gemaach. Och déi Spillplaz, déi wäert musse geréckelt ginn, well d'Gemeng huet geplangt, opgrond vun hirem sozialen Engagement, fir hei 6 sozial Wunnengen ze bauen. Dat maache mer zesumme mat der SNHBM, déi dat fir d'Gemeng baut an da gi mer dervun aus, dass déi an zwee Joer hei bezuchsfäerteg sinn, dat direkt niewent dem Josy Barthel-Haus, wou bekanntlech och nach eng Kéier vun den Oeuvres paroissiales vu Mamer 5 Sozialwunnenge kommen. Firwat investéiere mer dat? Mir wëllen dem sozialen Engagement, deen de Gemengen operluecht ass, wëlle mer nokommen. A wann alles riicht leeft, da wäert d'Gemeng Mamer an 3 Joer ee Prozent vu sämtleche Wunnengen, déi an der Gemeng sinn, an dat wäerten der 36 am Ganze sinn, Sozialwunnengen hunn. Dat ass eist Engagement fir d'Zukunft vun eisem Land an d'Zukunft vun der Gemeng Mamer. Kierzlech hunn d'ASBL Klimaforum zesumme mat der Vëlosinitiativ Allebéid vu Mamer op eng Konferenz invitéiert. Méi dozou an eisem nächste Reportage. Jo, den Owend hu mer als Klimaforum zesumme mat der Lëtzebuerger Vëlosinitiativ an der Mobilitéitskommissioun vun der Gemeng e flotten Owend iwwer d'Vëlosreesen an Europa. Den éischte Projet ass deen iwwer d'Eurovëlo 5, déi vu London iwwer Mamer op Roum geet oder soll goen. En anere flott Wee ass vu Lëtzebuerg, Schengen, bis op Lyon, autofräi, ausgeschëldert, ouni Bierger, also fir d'ganz Famill ze maachen. An zu Lyon kann een dann och nach weiderfueren, wann ee wëllt, bis op d'Mëttelmier iwwer d'Via Rhôna, déi vu Genf erofkënnt an déi och an der Ausaarbechtung ass. Voilà, an ënnerwee kann een dann nach e klengen Ofstécher maachen an de Jura, e Mëttelgebierg vu 14.000 Quadratkilometer, wou wierklech d'Häerz vum Vëlosfuerer ka fräie Laf loossen a wou ganz vill Méiglechkeete si fir flott Tier ze maachen. An dann ass och nach eng Firma hei, vun Velosophie heescht déi, déi eben Tier proposéiert, wou een da ka mat der Famill oder an der Koppel oder eleng matfueren. Brauch een näischt ze organiséieren, kritt een alles gemaacht. An och déi wäerten dann hire Programm virstellen. Si si rëm do, déi beléifte Matinée Musicale. De Mamer Fernseh war live mat dobäi. Hutt dir den Trollmops iergendwou gesinn hei laanscht lafen? Nee? Nee? Ass vläit dohinner gaangen? Wouhinner ass e gaang? Esou. Mä grad vum Trollmops schwätzen, kennt Dir den Trollmops eigentlech? Jo? Nee, et sinn der awer vill, déi den Trollmops net kennen. Ech mengen, da muss ech Iech mol seng Geschicht erzielen. An Dir kënnt dobäi och ganz vill sangen an danzen. Hey, de Charel! Salut Charlotte! Hey! Moien! Wéi geet et? Gutt, gutt! Wat ass dann hei lass? Ma lauschter, d'Kanner, déi wëllen d'Geschicht héiere vum Trollmops. Oh, ma den Trollmops, dat ass eppes wéi, wéi e Bär. Nee, éischter eppes wéi en Hond. En Hondsbär? Jo, dach, en Hondsbär. Bon, op alle Fall ass et kee Päerd. Ja, dat stëmmt. Ja, den, also, den Trollmops, dat ass also e klenge Kärel. Ech si frou iech hei kënnen ze begréissen am Mamer Schlass fir den Ofschlossaktivitéit vun der Kannersaison. Mir haten elo déi ganz Saison schonn flott Saachen. Ech hoffen dass et haut och nach eng Kéier flott a lëschteg gëtt. Wéi ëmmer maache mer dat elo mat Lëtzebuerger Kënschtler. Et ass eng ganz lëschteg Geschicht mat engem drolegen Déier wat gréng Oueren huet. D'Kanner wäerten sech bestëmmt gutt ameséieren. Si kënnen selwer gutt matmaachen. Dat ass wéi ëmmer interaktiv. A wann se herno vill Spaass haten a wann se sech gutt ameséiert hunn, schéi brav waren, da kréie se wéi ëmmer och all Kéiers e Croissant an e Jus, Orangejus. Ech hoffen dir hutt och als Erwuessener déi dobäi si vill Freed an ech heeschen iech häerzlech wëllkomm fir all soss aner flott Aktivitéiten déi mer nach iwwer d'Joer virgesinn hunn am Mamer Kulturzentrum. Holzemer Flëntermais, dat ass all Joers nees e kulturellen Héichpunkt an der Gemeng Mamer. An dofir huele mir iech elo mat op Holzem an de Festsall. Schéine gudde Mëtteg, mir sinn d'Holzemer Flëntermais, e Kanner a Jugendtheater. Mir spille schonn zënter iwwer 25 Joer. 1996 ass eise Veräi gegrënnt ginn, mee virdrun hu mer och scho gespillt. An hei hutt Dir scho e puer Biller vun deene Stécker, déi mer gespillt hunn. Do ass zum Beispill Pinocchio dobäi, d'Romeo und Julia, eng verréckten Damm, ganz vill Spiller an och déi al kleng Hex. An dohannen ass nach eng ganz Säit voller Stécker, déi mer schonn enke Dornréischen, d'Bremer Stadtmusikanten, ech kann se schonn net méi alleguerten opzielen, esou vill sinn et der. Normalerweis spille mer hei zu Holzem, mee 2000 an 2001 an 2002 hu mer zu Mamer gespillt, dat heescht eng Kéier am ale Pompjeesball an 2002 war dat am Schlass zu Mamer. Do hu mer mat der Harmonie Gemeng Mamer zesumme gespillt, dat war de Mogli mat der Musek zesummen. Dat war eng ganz speziell Experienz, dat war e Musical, dee mer do opgefouert hunn. Sou, dir léif Leit, elo stellen ech eis Kandidaten nach vir, de Fred Routkapp an d'Charlotte. De Prënz John, de Christophe. Den Här Sven. Astrid. D'Prinzessin Marianne, Léa. D'Joffer Kluck, Nadia. De Robin Hood, den Tom. De klenge Joni, Michel. De Pater Tack. Lena, De Schmatt, Mich, Iris, D'Duerfbewunner an d'Flëntermais, Carla an d'Julie, D'Huesefamill. Claire, Lara, den Toni, d'Zoé an de Massimo, de Kapper Sheriff, d'Zoé, den Dulles an d'Nassi. D'Pia an de Max. D'Zaldoten. D'Joan. D'Charlotte. D'Charlotte. Zwee Charlotten, ne? D'Léa an den Henri. Krokodil. D'Annie. Pia, Max a Massimo, gitt dir wann ech géif eng Kéier hannendru bei d'Manu. Ech muss nach ganz Rei vill Mercië soen. Merci un déi Leit an der Regie, Merci un déi Leit an der Keess, Merci deene Leit, déi Kuch gebak hunn, Merci all deene Leit, déi erëm eng Kéier Kostüm gebaut hunn, d'Sonja an d'Malou. Merci deene Leit, déi gehollef hunn, de Maquillage ze maachen. An och Merci deene Leit, déi gehollef hunn, d'Hoer ze maachen. An e ganz grousse Merci muss ech soen un d'Nathalie, d'Julie an d'Denia. Si hunn net nëmmen den Text geschriwwen, si hunn d'Regie gemaach an si hunn e groussen Deel vun de Kulissen hei gemaach. An dann hu mer awer och nach den Denis, deem mer musse Merci soen. Dee ganz vill un de Kulissen och geschafft huet. Denis, weis dech mol. An och ganz grousse Merci un si. Si hunn haut fantastesch gespillt, eis Kandidaten hei. Bravo! Alleguer! Déi national Diplomiwwerreechung vun den UGDA Museksschüler war wéi schonn bal gewinnt zu Kielen. Hei konnten 864 Schüler vun den Instrumental a Solfège-Klassen aus 48 Gemengen hir Diplomer entgéinthuelen. Och eng Delegatioun vun der Mamer UGDA-Schoul war present. Dëst wor eis Emissioun vum éischten Abrëll 2018. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an mir ginn eis nees Rendez-vous fir de 15 Abrëll 2018 mat Mamer TV an enger neier Emissioun.